Dewch i astudio Helendid a Therapi Deintyddol yn Ysgol Deintyddiaeth Prifysgol Caerdydd. Mae'r ysgol wedi lleoli yn Ysbyty Deintyddol y Brifysgol ar gampws Prifysgol Caerdydd yn Mharc Mynydd Bychan, ac mae'n rhannu'r safle yma gyda Ysbyty Athrawol Cymru. Dyma'r unig ysgol deintyddiaeth yng Nghymru. Byddwch yn aelod o dîm dan gyfarwyddyd deintydd ac yn dysgu'r holl wybodaeth, sgiliau ac ymddygiadau sydd ei angen arnoch i baratoi ar gyfer amgylchedd gwaith helendid a therapi. Fel helenydd, rydych chi'n gweithio'n agos gydag aelodau eraill y tîm deintyddol. Rydych chi'n dysgu sut i gynnal triniaethau fel tynnu cen a sgleinio, hybu iechyd y geg a gwneud gwaith selio holltau ataliol ar gyfer ydolion a phlant. Mae therapydd deintyddol yn gallu rhoi amrywiaeth o driniaethau adferol i gleifion. Mae hefyd yn gallu tynnu dannedd cyntaf, yn gymryd â thriniaethau nerf a gosod coronau wedi rhaglinio ar ddannedd sydd wedi pydru yn wael mewn plant. Byddwch yn treulio'r flwyddyn gyntaf ar gampws Parc Mynydd Bychan. Yma, byddwch yn datblygu dealltwriaeth gadarn o'r gwyddorau biofeddygol a bydd pwyslais ar atal a feichydon dynol. Mae gennym fynediad at gofysturau o radd flaenaf gan gynnwys y labordy sgiliau clinigol ar ei newydd wedd. Mae'n cynnig profiad sy'n agos at y profiad clinigol go iawn ac mae'n galluogi i ymarfer a pharatoi ar gyfer rhoi gofal i gleifion. Bydd cyfle i hyfforddi ochr yn ochr a myfyrwyr deintyddol eraill sy'n dysgu'r un sgiliau. Byddwch hefyd yn dysgu sut mae'ch rôl yn cyd-fynd â gweddill y tîm deintyddol. Byddwch chi'n cael eich addysgu gan dîm ymroddedig o staff clinigol academaidd ac ymgynghorwyr yn ysbyty deintyddol, yn ogystal â staff clinigol sy'n gweithio yn yr amgylchedd gofal sylfaenol. Ar ôl y flwyddyn gyntaf, byddwch yn mynd ar leoliadau mewn clinigau deintyddol allgymorth lleol ac yn cael cyfle i weithio gyda amrywiaeth eang o gleifion. Mae cyfleusterau gwych ar y campws. Mae yna lawer o gymdeithasau y gallwch ymuno â nhw a digwyddiadau cymdeithasol i'w mwynhau. Ar ôl graddio, byddwch wedi'ch cyfrestru gyda'r Cyngor Deintyddol Cyffredinol. Yn ogystal, mae bwrsariaeth lawn ar gael gen y GIG ar gyfer myfyrwyr, therapi a helendid deintyddol. Mae'n cynnwys ffïoedd dysgu a bwrsariaeth nad oes rhaid ei thalu nôl ar gyfer costau byw. Mae pawb yn gefnogol iawn ac yn cydweithio'n agos. Byddwn nhw'n argymell y cwrs i unrhyw un.